Oke sobat kicau, video kali ini aku mau unboxing sangkar kotak ebot replika. Cuman sangkar ini bukan untuk dipakai sendiri, melainkan untuk dijual lagi teman-teman. Dan di sini aku sedikit promosi khususnya untuk para penghobi kicau. Dan sangkar ini aku rekomendasikan khusus untuk sangkar harian. Nah, kalau sobat kicau ada yang minat, bisa langsung datang ke kios, tepatnya di Jalan Lintas Waitelo, Kampung Cairandu sobat kicau. Dan ini penampakan sangkarnya setelah aku rakit.